Tšau! Tänane episood on selline huvitav episood, et ta tegelikult lähtub ühest väga konkreetsest kogemusest, mis minul siis selle suve alguses oli ja mis mul nagu kogu see kogemus on kestnud kuni tänase päevani. Ja ma kohe räägin sellest kogemusest ka, aga enne seda suuret tänud karjääristuudiole, kes on olnud tervese hooaeg ja ka mitmed eelnevad hooajad. Selle podcasti tehniline partner, meie hooaeg hakkab jõudma lõpule ja ma ei hakka valetama, päris nostalgiline tunne on siin olla, sest kui ma ei eksi ja kui kõik läheb plaanipäraselt, siis me oleme täna viimast korda see hooaeg siin stuudios. Võib-olla jõulude ja aastavahetuse puhul teeme midagi kousimat, eks te näete. Kui ei, siis me tuleme tagasi siia, nii et küll te siis näete. Aga jah, suuret tänud karjääristuudiole. Nad on väga, väga toredad ja aitavad meil seda ägedat setti siin üleval hoida. Nüüd, et tules tagasi siis minu kogemuse juurde, mis mul oli ja millest inspireerituna tänane episood ka teeni jõuab. Nagu võib-olla osa teist teab, võib-olla Patreoni liikmed teavad, ma ei mäleta, kas ma olen siin saates ka sellest rääkinud, aga selle suve alguses oli mul üks selline natukene ebameeldiv kogemus. Ütleme ausalt, ma läbisin ühe breakupi, mis oli küllaltki valus kogemus ja ma usun, et kõikide jaoks on üks kõik, kas sa oled see inimene, kellega minnakse lahku või sa oled see inimene, kes teisega lahku läheb, kummaltki poolt see ei ole nagu sugugi lihtne ja ma olen olnud nagu päris läbipaistev seoses sellega, et peale seda ma siis pöördusin teraapiasse, et natukene oma aju korrastada ja sisuliselt saada lahti sellest tundest, et ma upun ära oma kurbusesse, sest see oli see tunne, mis mul tol hetkel peal oli. Ja minu esimesel seansil soovitas siis minu nõustaja mulle sellist raamatut nagu Practical Consciousness, mille autoriks on Ingvar Villido. Ja ta soovitas seda sellel toonil, et näed, et siin on nagu palju häid põhimõtteid, mida sa võiksid katsetada, et ma usun, et need võiksid sulle nagu praegusel eluetapil täega kasuks tulla ja need kindlasti aitaksid. Ja kuna tol hetkel ei olnud mul mitte midagi paremat teha peale nutmise ja nüüd siis ka selle raamatu lugemise, siis ma otsustasin anda selle raamatule võimaluse ja ma sisuliselt neelasin ta nagu mingi maksimum nädalajaga alla ja ma oleksin seda teinud arvatavasti veel kiiremini, sest ta on tegelikult üliõhuga raamat, aga kuna ta on üli praktiline, seal on palju harjutusi, siis sa pidid nagu vahepeal hoidma vahesid, et sa saaksid reaalselt nagu neid asju katsetada ka ja täiesti käsi südamel ausalt ma võin öelda, et minu jaoks isiklikult oli see raamat täiesti elu muutev. Me rääkisime sellest minu raamatuklubi episoodis ka. Ma panen selle pildi, tegelikult meil vist on see siin stuudios ka, või kus see raamat oli, Helen? Viitsi sa selle korra tuua? Ma tahan teile lihtsalt näidata, et kui te võib-olla kuskilt, no Amazonis saab teda ingliskeeles, kui ma ei eksi, siis uuel aastal peaks ta vist eesti keeles ka ilmuma, aga ma näitan teile ka, milline tore raamata meil on. Vot selline Practical Consciousness ja küllaltki õhukaga. Nii et tol hetkel, nagu kuna ma olin seda lahkuminekust nagu taastumas, siis mul ei olnud nagu midagi paremat teha ja kuna ma olin nii halvas kohas, siis ma olin valmis proovima ükskõik mida, et ma ennast paremini tunneksin. Ja need põhimõtted siit raamatust, ehk sisuliselt, millest see raamat räägib, ta räägib emotsioonide vabastamisest, need sõna otsuses mõttes tõmbasid mind just kui nagu mingist august välja tagasi nii-öelda vee peale, et kui sa kujutad, et sa oled uppumas, on ja sul on raske hingata, sa ei orienteeru üldse, kus sa oma elus oled, mida sa teed, mida sa tegema hakkad, siis mul oli selline tunne, nagu ma oleksingi pinnale tõmmatud, ma tundsin ennast jälle nagu kahe jalaga maa peal või vähemalt esialgu vee pinna pealgi ja oli nagu väga huvitav kogemus ja põhimõtteliselt see raamat õpetas mind ja noh, see raamat ehk läbi sellega selle raamatu autor ehk Ingvar Villido, kes meile täna külla tuleb, kogu see asi õpetas mind emotsioonidesse täiesti teistmoodi suhtuma ja nendest ka vabanema. Nüüd ma olen seda raamatut ka edasi soovitanud inimestele. Ja olen saanud tagasi sidet, et inimeste nagu vastuvõtte võime, on see õige sõna, nagu võime asju omandada on väga erinev olenevalt sellest, kus sa oma elus oled. Näiteks kui sina oled ka just lahkumineku läbi tein, siis ilmselgelt sul on suur motivatsioon asju parandada. Aga võib-olla sul nagu ei ole elus midagi otseselt nii valesti, võib-olla sul lihtsalt nagu miskesi närib kuklas ja tahaksid nagu kuidagi, ma ei tea, rohkem rahul olla või midagi sellist, et sellisel juhul ma usun, et nagu kindlasti ka
võib see raamat kasuks tulla, aga võib-olla see ei ole, nagu, see ei ole nii avatud kohe sellele. Ja sellest me nagu räägime siin episoodis pikemalt ka, et kuidas nagu siis toimida, aga noh, pika jutu lõpuks jõuan mamadega sinna, et mina olin väga avatud kõigele sellele, minu puhul ta toimis ja täna ma olen saanud võimaluse kutsuda küll raamatu autori Ingvar Villido, kes on ühtlasi ka siis sellise enesarengu meetodi nagu Practical Consciousness, sama mis selle raamatu pealkiri, selle meetodi välja arendaja ja olles temaga ka kohtunud enne selle episoodi salvestamist, sest ma osalesin tema koolitusel, võin ma öelda, et minu mõelest on üks üli äge mees alustame sellest. Ühelt poolt ta nagu võib tunduda väga selline ebamaine, eriti kui sa oled temaga eelnevalt kursis olnud, oled võib-olla tema kohta lugenud või ka tema koolitusel käinud. Noh, eriti kui ta tegeleb mingite joogapraktikatega ja kuidagi... ma ei tea, tundub mingil moel võib olla, kellelegi veel selline, siis teiselt poolt on nagu nii kahe jalaga maa peal, kui vähegi olla saab ja kui ma ta jutusel koolitusel kuulasin, siis mul lihtsalt tekis see tunne, et võib-olla ka teil oleks huvitav tema põhimõtteid kuulata, ükskõik, kas sa peale seda kavatsid neid katsetada või mitte, igal juhul on põnev kuulamine minu hinnangul. Nii et seda me ka teeme täna, kuuleme, mis Ingvaril meile rääkida on ja kes on seda raamatut lugenud, siis see episood on kindlasti lisa, nagu lisa sellele raamatule, seda on huvitav ka siis kuulata, kui sa oled selle raamatu läbi lugenud. Ja kui sa ei ole lugenud, siis no problem, nagu ütleb meie lemmik Andreas, sest see, no, see ei ole selle episoodi kuulamise eelduseks, ei mingil maal pigem nad, kui üldse siis nad toetavad üksteist. Ja nagu ma juba mitu korda ütsin, siis ma loodan, et kõik tulevad siia avatud meelega. Mulle meeldiks mõelda, et kõik kogu meie see rannaväljaande kommuun siin on ühelt poolt avatud meelega ja teiselt poolt kriitilise mõtlemisega ja mina nagu soovitan alati kõigile lähtuda oma enda kogemusest, kui sa tunned peale seda episoodi, et sinu jaoks on see kõik nagu täielik udujutt, siis see on ka täiega okei, aga ma kasutan ära seda võimalust, et mul on inimesed, kellele ma saan asju soovitada ja mina lihtsalt soovitaks anda sellele võimalus ja vaadata, mis kogemus sinul on, sest minu jaoks see kogemus oli väga väga võimas, see on hea sõna seda kirjaldamaks, väga võimas. Nii et jah, sälitega kriitiline mõtlemine, lähtuge oma kogemusest ja ega siis muud midagi kui nautige meie tänast väikest rännakut. See on nii hea sõna selleks, rännak. No tere tulemast meie podcasti, Ingvar. Mul on nii hea meel, et leidsid tee meie stuudiosse ja siia podcasti. No lihtne see on, aga siin ma olen. Parkimiskoha leidmine võib-olla on see keeruline osa, aga üldiselt stuudiosse jõuavad kõik lõpuks ilusti kohale. Suureid tähed, sa oled leidnud aega, et minuga tulla siia täna vestlema. Ma võib-olla teeksin selle teemade otsa lahti sealt samast, kus sa tegelikult ise oma koolitusel alustasid, ehk sellest asjaolust, et meil on kõigil ja reaalselt meil kõigil on omad probleemid. Üks kõik, kas need on suured, sul on mingi keerulisem aegelus käsil või need on mingid igapäevasemad probleemid ja vähemal või suuremal määral nad ilmselgelt tekitavad meile vahel meelehärmi. Ja noh, ma ise olen tundnud, et vahel nendele probleemidele endale lisandub kuidagi veel selline tunne, et ma ei ole piisavalt õnnelik või et kuidagi kõik on hästi, aga kõik just kui ei ole hästi. Ma seda väljend, et olen väga palju nagu enda suhtlusringkonnas kuulnud ka ja ma olen ka tähele pand, et mõni inimene võib-olla teadustab seda rohkem endale, mõni inimene on kuidagi rohkem selles kõiges sees. Nii et kust sinu hinnangul võiks kogu seda pundart hakata arutama, lahti arutama siis üks 20-tes inimene nagu mina? No see oli tõesti pundart, mis sa mulle rääkisid, et see on midagi siukest. Vau, wow, suurt. Kuule, ma olen ka 20-ndates olnud ja ma tean ka ju neid probleeme tegelikult, ainult et tolle ajal oli elu natukene aeglasem kui tänapäeval. Aga võib-olla ei olnud ka. Nutiseadmed ei olnud. Millest hakkad arutama? Ma ütleks võib-olla niimoodi, et vaata, inimesele tundub, et probleeme on hästi palju. Kõik kohad on täis ja vahest ei ole, nagu sa ütlesid. Ma alustaks sellest, et lõikaks suurem osa kohenist välja. See käib kaunis lihtsalt tegelikult. Nii. Seda saab teha läbi hästi lihtsa sellise küsimuse. Sa võib valmistada. Ma panen valmis, et ennast nagu seda kaasa teha oma peas. Ja kuulajad okay. Võivad ka seda oma peas kaasa teha, noh, kui sa tood välja muidugi, küsimuse. Jah, loomulikult. Nii. Küsimus oleks selline, et... millised minu probleemid leiavad aset
just praegu. Just nüüd. See võib-olla jääb natukene selliseks suduseks, aga ma küsiks võib-olla siia juurde natukene sellise küsimuse, et aga millised olid eilised probleemid? Mm-hmm. Millised on homsed probleemid? Et jätaks need välja korraks ja vaataks, millised on praegused just nüüd. Mm-hmm. Ma võin näite tuua. No kuidas sinuga läks näiteks? No näiteks, täna hommikul mina just küsisin endalt seda sama küsimust, sest väga varane äratus oli ja siis ma kuidagi tundsin, et uus nädal ja kõik kuidagi langes korraga mu peale. Ja siis ma saan aru, et mu ainuke probleem oli tol hetkel voodist püsti saamine. Ja kõik muu oli kas eelnev või tulevikus. Nii et selline minu väikene näide siia juurde. Aha, aga see on väga hea näide tegelikult. No jaa, ja. Eriti kuna mulle tundus, et kogu see esmaspäev sadas mulle korraga peale ja siis ma saan aru, et praegusel hetkel ma palist voodist püsti saama. Ja siis hetk peale seda ma pean lihtsalt ennast kööki vedama ja kui ma juba olen jõusaalis ja juba toimetan, siis ma olen juba selles flows ja ma tean, näiteks peale seda salvestust pean ma minema esseed kirjutama, aga see on ka kuskil tulevikus ja mitte praegusel hetkel. Aha, sest võt, minu meelest on väga oluline aru saada, mida ma teen praegu ja mis on praegu just oluline. Sest kui ma hakkan mõtlema need asja peale, mis selle hetkel praegu on olulised, eks ole, või on hiljem või on olnud näiteks, siis ma toon nad enda elu sisse sellesse hetke, kus neid tegelikult teha ei ole enam vaja või ei saagi teha. Ja see kisub päeva niimoodi lahti, tegib õudne pundar, millest ei saagi aru, kust alustada, sest eelne segab, homne segab, üle homne segab ja no nüüd on vaja ennast kööki vedada, eks ole. Alla saad kõige sellest tahti, eks ole, seda aru, nii, nüüd on aeg minna kööki näiteks. Ja siis, kui seal on asja tehtud, siis tuleb see sündmus ette, ehk sa ju liigud reaalajas sündmustes. Ja siis teed selle lihtsalt läbi. Mõteks, oli aru saada või pisut? Oli. Oli aru saada? Oh, super. Väga, ma arvan, et see selgitab hästi võib-olla seda ülemõtlemise või ette muretsemise asja, mida mul on tunne, et nagu nii paljud kasortud mina ise ja nii paljud minu vanused teevad, noh, eriti näiteks sellel samal pühapäeva õhtul või võib-olla pühapäeval pärast lõunal, kus sul on terve pühapäeva õhtu veel tegelikult ees ja sul on tunne, et sa juba elad oma peas järgmises nädalas, järgmises kuus, praegu juba järgmises aastas, kui me planeerime mingid uusi aasta asju, nii et ma ise olen ja kogenud, et see sama küsimus, et millega ma praegusel hetkel pean toime tulema, on väga maandav olnud. Kule, äkki ma toon ühe nüüd veel võib-olla. Vabalt. Tead, kõik teavad, mis asja on see VR reality, ja, virtual need, reality. Ja me just koolis õppisime ka seda. Õppiste, jah. Ja. But, minu mõttes on see jube ja näide paad ette ja sul on kohe mingi teine maailm ees. Mm-hmm. No mis iganes on siin võimalik. Aga samas me ei tule selle peale, et kui me meenutame või kujutame ette, on meil samasugused prillid juba ees. Mm-hmm. Ilma tehniliste lahendust, et see ongi see tegelikult. Ja siis me oleme lost. Ehk tegelikult me kaotame ära selle tegeliku maailma, mis on siis väljaspool neid prille. Võt siin ongi see, kui sa ütlesid, eks ole, et sa mõtled tuleviku peale, see kuu aega ette ja nii edasi, mida ma eluga üldse peale hakkan ja need on need prillid. Mm-hmm. Prillid võtad ära, saad aru, et vau, wow, probleem on palju vähem, ülesanned on palju vähem, kõik toimub ainult praegu, ei eile ega homme, just nüüd. Ja siin ongi vaja asju teha. Sest homsid plaane ei saa teha homme. Mm-hmm. Ainult praegu on ju. Oskad sa mõne näite veel sellest nende virtuaalreaalsuste prillide analoogiast tuua? See on väga lihtne. Näiteks kui ma vaatan ringi, mis on siis studios on, eks ole, siis ma näen, et need asjad on praegu siin. Mm-hmm. Ja kui ma meenutan, kuidas ma tulin siia, siis ma lülitun lahti siit ja lähen kohe mälestusse, panen oma nende prillid ette, tuot seest poolt. Ja siis meenutan, okei, auto parkisin sinna, eks ole, siis tulin, seal oli plöga, eks ole, 1 euro pool tundi, eks ole, siis jõudsin siia, sa olid vastas seal, eks ole, ma ütlesin, kui lähe soojaks, kui täna peas on, ja nii edasi tulime see üles ja tulin vaatud kõhed tüdrukud siin ruumis, eks ole, nii lahe ruum, eks ole, ja nüüd ma istun uuesti sinuga siin. Ehk need on need prillid mul ees, eks ole, ehk ma kasutasin meenutust. Mm-hmm. Plaks tees. Ja nüüd olen ma jälle siin. Aga kui ma mõtlen, kuidas ma tagasi lähen, eks ole, kui ma siin see läbi saab. Siis ma panen jälle prillid ette, lähen virtuaalsesse maailma, sest ma tegelikult ju ei ole selles olukorras, mida ma ette kujutan. Mm-hmm. Mul on siin koha peal. Yeah. Ja see ongi VR. Mm-hmm.
See on hea analoogia, eriti kuna ma ise olen väga, või olen tähele pannud, et ma olen väga visuaalne inimene, ehk kui ma mingid asju ette kujutan, no kas või see sama näide, kui ma praegu kujutasin ette, kuidas sa siia jõudsid, mul tekib nagu reaalne nagu film hakkaks silme. No näed, aga see ongi VR. Just täpselt, jah. Ja minu mõelest siia nagu hakkub hästi see mõte, mida ma olen palju ka kuskil TikTokis näinud ja kuskil erinevalt sotsiaalmeedias, et kui sa mingit tuleviku sündmust, olgu sa nädala pärast või ka aasta pärast endale ette kujutad ja oletame, ma ei tea, sa kardad või sul on mingisugune ärevus sees seoses sellega, siis sa just kui paned ennast selles olukorras, seda olukorda kogema just kui kaks korda. Sest noh, mida rohkem sa selle peale mõtled, seda rohkem sa neid tundeid samal ajal tunned, selle asemel, et lihtsalt olla seal, kus sa praegu parasjagu oled. Jaa, aga see on kaunis mõtetu, kas pole? On küll, jah. See tähendab, sa paned prillid ette... Ja siis lõdised, siis värised, isegi mitte need füüsilised, eks ole. Muusest füüsilised on tehtud selle analoogia põhjal, mida me juba kasutame. Mm-hmm. Meenutamine, ette kujutamine. Nii et see on tehniline teostus, mis siis teeb näast erilised. Aga küsimus on hästi lihtne, et aga miks sa pead midagi kartma, midagi ette kujutama, mida ei ole, mis on VR program only. Mhm. Ja kui siin õppida nagu eristama seda, siis tegelikult pääseb nii paljudest jamadest laati. Ja see pundar, millest sa enne rääksid, see tegelikult sulab ära. Jah. Ja. Aga põhimõtteliselt, vaata, teeme siis nüüd läbi selle. Teeme. Sa oled visuaal, eks ole? Jah. Keskenne korraks siia ruumis olevatele asjadele, noh, siin on igast lahedad asja, eks ole? Mm-hmm. Ja nüüd kujuta lisaks midagi juurde, pane tähele, kuidas sinu fookus läheb nendelt asjadelt siin oma... VR-ile, sees pool. Ja kui sa kaotad kontakti selle füüsilise tegelikusega. Jah. Ja nüüd või fookus tagasi. Ja nüüd sa oled sellest väljas. Ja vahel seda juhtub nii pikaks ajaks ka, et ma panen tähele ja ma olen oma laua taga istunud ja mingit ühte punkti vahtinud, ma ei tea kui kaua ja kuskil täiesti mujal olnud omadega. Ja siis vahel see tagasi tulek on selline, et wow, kus ma just olin. Kaua ma siin laua taga istusin, pole õrna aimugi. Ja aga sa tead seda, et umbes 85-95% inimestest elavad sisemises VR realities. Mm-hmm. See on nagu... Mitte füüsilises reaalsuses, kus peaks elama, vaid hoopis siin sees. Mm-hmm. Pole ime, et on nii palju jamast. Ja kuidagi see juhtub nii automaatselt ka, sest kui me seal koolitusel samamoodi seda harjutust läbi tegime, ma hakkasin mõtlema selle peale, et okei, et kui palju ma üldse oma peas mõtlen mingitele vanadele asjadele, uutele asjadele, kujutan mingid asju ette ja siis ma hakkasin päriselt tähele panema, kui tihti ja kui automaatselt ma seda kogu aeg teen. Ehk sellest nagu niimoodi nipsuga välja tulek ei olnud nagu sugugi nii lihtne ja võttis minul ka nagu mõnda aega. Et iga mõna aja tagant, kui ma jälle avastan ennast kuskil, ma ei tea, jutustame Heleniga ja siis Helen räägib midagi ja siis mu aju hakkab hoopis teistele lastele mõtlema. Siis ma nagu teen sellise väikse mentaalse nipsu ja tulen siia hetke tagasi. Et sellest on tõesti palju abi olnud. Jah, aga see on hea märguanne või märgusõna, et tule tagasi. Ja siis hakkad vaatama neid asja, mis siin on, kuulama neid helisid, mis siin hetkel asuvad näiteks, eks ole, või on need maitsed või lõhnad vahet ei ole, eks ole, võtad kohvi lungsu praegu ja tunned, et sa võtad seda, siis sa tuledki välja sellest. Kui me nüüd oleme seda puntra lahti arutamist, alustan sealt, et sa oled mõelnud, et okei, mis probleemid mul nüüd praegusel hetkel on. Aga oletame, et sul on sellel praegusel hetkel ka päris palju probleeme või ma ei tea, sa pead parasjagu millegi kallal töötama või mis iganes probleem sul parasjagu käsil on, siis kuidas nagu nende probleemidega päriselt toime tulla, mis sul päriselt käsil on, kui me oleme nüüd jätnud kõrvale need, mis on minevikus ja need, mis on tulevikus? Tead, minu meelest probleemi põhjusid on nüüd üks meedia. Me ei ole professionaalid. Mm-hmm. Ehk me ei oska lähendada mingisugust ülesannet, ükskõik millid taga ei oleks, siis me oleme plindris. Ja siis ongi meil probleem tegelikult. Mm-hmm. Et see viitab jällegi tarkusele või arukusele või kogemusele, et see tegelikult tuleks kusagilt nagu saada hankida juurde ja õppida tegutsema niimoodi, et probleemi ei tekikski. Aga vaata, tuleme tagasi selle VR osa juurde, eks ole. Et kui sa vaatad, mis sisu sul seal on, näiteks mõtted ja ettekujutused ja võibolla, mis lugend oled ja eeskujud ja nii edasi, aga samas on see laua peal näiteks mingisugune töö, eks ole, mis sa pead ära tegema, no ükskõik, mis see ka ei oleks, siis see sisemine VR segab
kogu aeg vahele, kogu aeg segab vahele, segab vahele, annab sulle nõu, annab sulle teada, kuidas asjad võivad minna, võivad mitte minna, mida sa tegema pead. Ja sellega tekib selline plinkimine nagu tegelikuse ja virtuaalse reaalsus vahel. Sisse välja, sisse välja, sisse välja, sisse välja. Ja sellega rikutakse ühte olulist osa meie arukusest. Nimelt, me ei suuda süveneda tavaliselt ja aru saada nii, mis mul laua peal on, mida ma sellega tegema pean. Kuidas ma pean tegema? Kuhu välja jõudma? Ehk meil puudub see kainus tänu sellele plinkimisele. Aga kui see kainus tuleb, ehk sa muutud realistiks, hakkad vaatama, okei, seda saab teha niimoodi, seda saab teha niimoodi, arvestades neid asju, seda tuleb teha seda pidi, siis on vaja eelistada sinna, sealt seda toda abi. Ehk sa paned kogu selle jada, tegevust jada nagu kokku, nagu pikaks, tegevust ahelaks, mis põhineb loogikal. Loogika tähendab seda, et ma saan teha seda kohvides, loogiliselt on siin, eks ole, see on fakt, ma võtan, joon kohvi näiteks. Aga kui kohvides ei ole, mõtlen, kus ma selle kohvidesi saan. Ja siis mõtlen läbi, kus võivad olla kohvidesid näiteks. Siin, seal, no mis iganes, eks ole. No, ma usun, et oli aru saada. Jah. Mis ma ise hakkasin edasi mõtlema seoses nagu selle mõttega, et kõikide probleemide juur on see, et me ei tea, me ei oska. Ja. Aga kui ma näiteks toon sellise näite, no, ja see on puhtalt minu enda elust, et hakkasime salvestama selle podcasti esimest hooaega üldse. Ma hakkasin tegema midagi, mida ma pole kunagi elus teinud. Ma võin juurida absoluutselt kõikidelt, et kuidas podcasti teha, aga keegi ei saa seda minu eest ära teha, mingi hetk tuleb härjal sarvist haarata. Ja tol hetkel mulle tundus, et just kui see kõige suurem probleem ongi see hirm, et ma ei saa hakkama või no ma mäletan nii eredalt seda korda, mis ei olnud isegi päris esimene kord, aga kui me siia stuudiosse tulime ja ma pidin kõigi ees enda seda soolo osa hakkama salvestama ja lihtsalt see nagu ebameeldiv sensatsioon, mis mul oli ja see oli see, mida ma tegelikult kõige vähem olin oodanud ka, see oli see, mida ma olen kartud mitu päeva enne, mitte see salvestus ise, aga just see tunne, mis mul sellel hetkel tekib, et kas oskad võib-olla mingeid näiteid tuua või seletada seda, kuidas vahel see nagu suurem probleem on see, kuidas me mingi asja suhtes ennast tunneme, mitte see tegelikult see asja ise. Ja, vaat, kui sa rääksid sellest oma esimesest hooajast, eks ole, mu tuli meelde, kui tuli COVID, siis ma olen ju live õpetaja, eks ole, muidu, aga siis see läks kõik online. Zoom. Ma kunagi ei tee seda Zoomi, kelle räägid ekraaniga inimesi pole, eks ole, tealik jama, eks ole, nii edasi. Oli ka ebamugav, aga ma saan aru, et see oli minu vastuseis. Sisemine vastuseis, aga lõpuks see läks üle ja nüüd seal üldse mingi probleeme, eks ole, tegelikult. Nii et ma sain nagu üle sellest vastuseisust. Nüüd vastuseis on alati esimene probleem, mis tõmbab piiri ette näiteks. Ja kui sa pead selle vastuseisu ületama, siis tekib igasugused läbi elamise, tekib hirme, ebakindlus, sest sa nagu lähed kuhugi keelatud alasse, sa nagu sisened sinna. Ja see läbi elamine, mis sealt nagu kaasneb, võib nii õudselt mõjutada, et sa ei saa ei rääkida, ei tule välja mitte midagi, sa oled krampis ja nii edasi suudab meelde ehk, eks ole. Siis plus veel teised ja sa oled kindel selles, mida sa teed, siis teised annavad sulle hinnangu, siis nemad ütlevad, kuidas sa seal nagu välja paistid, see kõik mõjutab sind, sa võtad erinevaid seisukohti ja tegelikult on see kõik emotsionaalsus. Jõudsime asja tuumani nüüd. Just. Mul on hea meel, et selle vastuseisu ka tõid esimesena välja, sest ma olen tõesti kindel, et me oleme kõik olnud selles olukorras, kus sa tead, et sa just kui tahad midagi ära teha, et sa pead midagi ära tegema. Näiteks ma tean, et ma pean selle essee peale seda salvestust ära kirjutama, sest ma tean, sest ma tahan lõpetada kooli ja ma pean selle ülesand ära tegema. Ja ometi sa nagu tahad, aga sa ei taha seda teha. Sa just kui takistad ise ennast, sa nagu ei viitsi, sa meelega lükkad seda edasi, kuigi sa tead, et sa tegelikult just kui pead selle ära tegema ja minu see sõna vastuseis kirjeldab seda nii hästi. See nii-öelda piir, mis ma just kui ise enda sinna, läksin jälle oogu oma jutu. Aga et see piir, mis me just kui ise endale sinna ette seame. Muusias see ei ole ette seatud piir. See tuleb täitsa automaatselt välja. Tuleb küll. See tuleb ise enesest. No kui, noh ma ei tea, iga inimene küsib enda kas nii, kus mul on vastuseis, mille suhtes? Seal, eks ole. Aga need ei ole sellised nagu loomulikud piirid. Need on tegelikult kaunis kunstlikud. Ja kui sa vaatad, need piires, nad tegelikult lõikavad osa maailmast lahti.
Näiteks sa ei taha see, et teha, aga sa annaks saad aru, saad arukas, eks ole. Kui sa seda ei tee, siis on probleeme kooliga, eks ole. Mm-hmm. Nii et sa pead nagu üle minema, sest siin on selline tingimus. Aga kui ei oleks sellist vastuseisu, mõtled, oh, okei, okay, teeme ära, plaks tegid ära, ongi kõik, eks ole. Ehk vastuseisud panevad inimesi järjest väiksemasse boksi, nagu boksi, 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 lõpuks on maailm ongi sinu jaoks nagu mingi võõras, istud, no mitte sina muidugi, aga on selliseid noori inimesed hästi palju, kes istuvad oma boksis, ei tulegi välja. Ehk selline nagu energia ja eluvahetus nagu kuivab täiega kokku ja põhjuseks on nüüd vastuseis. Ükskõik, kuidas sa seda seletad, ikka on vastuseis. Mm-hmm. Nii et sellest on palju parem ja mõistlikum lahti saada tegelikult, sest ega iga inimest ei ole sunnitud olema boksis. See on piltlikult nende valik, aga nad ei tea seda. Mm-hmm. No näiteks, kui sa ei taha see, et kirjutada, sa vastuseiseks ole, nagu sa ütled, on see sinu valik, et sa teed seda. Mm-hmm. See on täpselt nii nagu mõtlemine, eks ole, et sa mõtled ja ei saagi aru, et sa mõtled üldse. Aga vastuseis on täpselt samasugune. Ta kirkib ülesse kuskilt siit sinu seest, plaks ta nees, that's it. Ja kui sa pead seda nagu normaalseks, siis see tegelikult on ebanormaalne, sest see on üks psüühiline error. Mm. Psüühika error, millest saab tegelikult lahti. Mm-hmm. Mul on hea näide võibolla selle vastuseisule veel tuua. Minu mõelest eriti, näiteks minul endal tuleb see välja siis, kui ma lahendan mõnda konflikti teisi inimesega. Wow. Oletame, mina Helen lähme tülli oma vahel on ju, hakkame vaidlema. Ja ma tean, et ma tegelikult tahan taga ära leppida. Ja ma nimetan seda selleks olukorras, kus ma puksin vastu. Ma tegelikult tean ja nagu minu näe kõige lähedasemad inimesed tunnevad alati selle hetke ära, kus ma tegelikult puksin vastu ise endale. Ma tahan küll, et see olukord laheneks ja ometi ma nagu... Minus on see täpselt see sama vastuseis ja minu mõttes vastu puksimine on see tore sõna, mis ma ise enda kohta kasutan. Okei, väga hea. Miks sa üldse vaidled? No võt, see on, oleks sellele lihtne vastus, siis ei vaidlekski. Vaidlemine on ka võtta teadmatus, sest kui inimesed teavad, siis nad ei vaidle, siis nad on asjalikud. No, see on küll, jah. Võt, ma olen alati väikses saadik selline vaidleja tüüp olnud, et vahel kuidagi ikkagi tegib selline vajadus või huvi, et okei, okei, et mis sina siis arvad, et paku mulle siis ja las ma puksin sulle natuke vastu. Aga eks seda on ka nagu kuidagi vanusega vähem. Kuule, aga vaidlemine ka vastuseis tegelikult. Absoluutselt, ma arvan, et see on kõige selgem vastuseis, mis seal olla üldse sai. Jah. Vastuseis võib olla ka selline, et lihtsalt aga mossitad, eks ole? Mossutamine ja see on muidugi teine asi, mida juhtub väga tihti. Ja siis sa nagu just kui puksid ise endale vastu, et sa ju tegelikult tahaksid üle saada sellest ja minna ja ma ei tea, leppida Heleniga ära ja teha rõõmus nagu pähe ja siis sa nagu ise enda vastu meelega mossutad, neid olukordi on ka tihti. No aga mõnikord inimene ei tahagi minna leppima üldse, nagu ära leppida ei tahagi sellepärast, et tal on vastuseis teha seda. Jaa. Ma olin 7-8 aastane vist või ma julgen poodi minna, kujutate? Kujutan, sest ma olen ka olnud olukorras, kui ma julgen vastuseis, kujutate, milline vastuseis oli, oleks võt olla teadud, eks ole, mis asi see on ja kuidas sellest nii lihtsalt lahti saab muks teine inimene. No aga räägime sellest, kuidas sellest lahti saada ja võibolla mitte ka ainult sellest vastuseisust, aga jälle tulles tagasi selle sama näite juurde sellest, ma ei tea, ebamugavast tundest või mis iganes sind piinab mingil hetkel ja takistab sul midagi ära tegemast. Ja räägime. Kuidas seda võiks alustada? No kõik teavad, et meil on emotsioonid. Ehk kõik teavad, et me tunneme midagi. Mm-hmm. Kui näiteks on vastuseis, eks ole, siis sa tead, et sul on see. Mm-hmm. No kuidas sa tead seda? Ma küsin sinu käest, sa oled ekspert, eks ole. No. et kui sul on vastuseis, kuidas sa tead, et sul on vastuseis? No alati ei teagi, aga vahel kui sa seda märkad, siis sul lihtsalt on selline tunne. No näiteks võtame see, eks ole. No, võtame. Võta lihtsalt näiteks, eks ole. Paneme need VR-prillid ette, eks ole. Mm-hmm. Ja mis sa tunned? No ei taha teha, ebamugav on olla. Ei, ebamugav on olla, eks ole. Kas see ei taha, et ei taha teha, kas see on sul mõte või sa tunned seda? Pigem. No ma pigem vist tunnen seda. Mul on hetkel selline tunne vähemalt. Okei, okay. Kas sul on kellegi ka veel mingisuguseid süksid, no sa ei taha kokku saada vastuseis ja no väga nimesid nimetan, eks ole, et on sul mingid süksid asja, aga meenuta korraks ja küsi uuesti, ehk kas see on pigem tunne või see on pigem mõte?
nüüd see nagu tundub pigem mõte, sest ma just kui kujutan seda ette, üritan meenutada, kellega mul üldse mingeid konflikte või asju kunagi olnud on. Just, aga samal ajal, kui sa kujutad ette, avasta või pane tähele, kas sul on ka tunne? Jah. On, jah. Aga kui ma esitan sulle küsimuse, aga kui seda tunnet ei ole ja sa kujutad ette, kas see, kuidas see mõjub või kuidas see muudab? No minul praegusel hetkel on lihtne öelda, et ma tean, et siis just kui see olukord kuidagi neutraalsem. Aga ma arvan, et võibolla, noh, ma tahaks teada muidugi, näiteks Helen, kes seal kaadri taga praegu on ja kui sa no, kujutad jah. Seda esseed ette praegu, mis me peame kirjutama, sest ma tean, et Helen pole ka alustanud sellega, tal on samasugune vastuseis nagu minul. Aha. Kui sa mõtled praegu kaasa, on ju, kui sa kujutad ette, et mõtled selle peale, on ju, selle essee peale, on mingi paha tunne ja ilgelt rõve on minu mõelest. Ma ei tea, ma üldse Trotseks, see on, trots on ka vastuseis. Aga kui sa nüüd kujutad enda eseed ette, siis on pilt, eks ole, no mingi tegevus. Aga küsimus on selles, et mis see vastuseis on peamiselt on, kas see on mõte või see on see, mida sa tunned. Need on kaks erinevat asja, eks ole. Aga nüüd vaadake uuesti oma eseesid, eks ole, aga jätke see tunne vahele. Lihtsalt vaata nagu around the corner. Vaata mööda lihtsalt. Jah, vaata mööda, jah. No kui mina proovin sellest mööda vaadata, siis ma lihtsalt tean, et see on üks linnuke, mille ma pean ära tikkima ja kui see on tehtud, ma ei mõtle selle peale enam mitte kunagi elus. Aga kaks vastuseis on? Ei ole. No sul? Helen raputab pead. Voh, aga mida see tähendab? See tähendab, et praegu selgitasime välja, mis on tegelik probleem. Ehk probleemi põhjus. Ja see ei ole see, mida sa mõtled, või see on see, mida sa tunned. Mm-hmm. Ja see, mida sa tunned, on emotsioon. Kui nüüd minna nagu detailsemaks, keegi nimetan need emotsioonideks, lihtsalt ütleb, ma tunnen midagi, aga teid on see emotsioon. Nii et iga vastuseis on tegelikult emotsioon ja sealt see tulebki. Ja keegi ei keskendu sellele, mida nad tunnevad, sest kõik keskenduvad sellele, mida nad vaatavad. Ja seal on see point, tooma fookus ära sellelt, mida sa vaatad sellele, mida sa tunned ja sa hakkad aru saama, mis su probleem tegelikult on. Mm-hmm. Ja nüüd sellest tundest vabanedes kaugi ära probleem. Mm-hmm. Nagu me just praegu koos läbi tegime, eks ole? Mm-hmm. No praegu me just kui vaatasime temast niimoodi. Nurgaga mööda on mm-hmm. ja no, näiteks kas siis see sama podcasti salvestamise olukord, tol hetkel ma kuidagi kummalisel moel tundsin või no sain aru, et see ongi see sama ärevus, mida ma tegelikult nagu kogeda ei taha, et tegelikult see salvestus osa on päris äge, aga see ärevus on nagu ilgelt rõve. Mm-hmm. Et see oli nagu esimene kord, kus ma kuidagi ise sain aru sellest, et okei, et siin on nagu, no et see ärevus on see, millega mul see probleem on, teda ma ei taha, aga seda salvestus osa ma võin teha on ju. Ja, mm-hmm. ja okei, me võime siin praegu istuda ja kuulavad, võibolla teevad seda meiega kaasa, on ju, aga nad kuulavad selle podcasti lõpuni, nad panevad selle kinni, nad lähevad edasi, on järgmine probleem ees ja juba on läinud meelest, kuidas sa peaksid, no, et just kui, no, et mida sa selles olukorras reaalselt teed? Kuule, aga minu mõttes on see väga lihtsalt küsi, mida ma tunnen seoses millegaga, mida ma tunnen? Näiteks, kui sa tunned seda rõveda ärevust, mm-hmm. siis kuidas oleks olla ilma selle ärevuseta? No väga mõnus oleks. No võtta, aga see ärevus ongi ju tunne, see on emotsioon. Nii et kui me vaatasime ümber nurga, siis me tegelikult tekitasime olukorra näidise, milline oleks olukord siis, kui me ei tunneks seda emotsiooni selles olukorras. Kuidas me saaksime tegelikult edasi minna oma eluga, oma tegevustega. See on minu mõttes palju lahedam. Jah, absoluutselt. Pluss sa saad asjad palju kiiremini tehtud ka, siis tihti selle sama nagu see sama tüütuse tunne, mis Helen ütles, Helen ütles, et tal tekib see tüütuse tunne, kui ta mõtleb essee peale. See on see, miks mõnikord mõni essee, mis võiks võtta aega 3 tundi, võtab aega 3 nädalat. No täpselt, aga kui sa lähed jälle nagu mööda, eks ole, ehk vaatad seda võimalust, mis mm-hmm. näitab tegelikult, et kui sa oleksid ilma selle tundeta, mõtlemine efektiivsus see oleks ja mida on esseed kirjutades, vaid üle üldse. Kui sa nüüd küll laiendad niimoodi. Mm-hmm. Nii et vastuseisud, erinevad emotsioonid, mis tekivad seoses mingite tegevustega, on iga korralikud pidurid elus ja tekitavad meeletud segadust tegelikult. Ja kannatusi loomulikult, on ju?
Jaa. No kui ma ise nagu võtan sellest sõnast emotsioon kinni ja mõtlen ennast tagasi aega, kus ma ei olnud nagu noh, sellesse maailma ennast nii kurssi viinud, kus ma muud kui sõitsin oma rongiga, mis oli minu elu ja kõik just kui lendas minu poole, no tihti oli ka see olukord, et sul on selline tunne, et kõik halb juhtub just minuga. Ja kui selline Maria oleks mõelnud sõnale emotsioon, siis mis mul oleks esimesena pähe tulnud? Mingisugune see diagramm, ma ei tea, kas see oli meil vist koolis kuskil või see, et sul on need mingid põhiemotsioonid, umbes viha, rõõm, kurbust, no midagi väga, väga lihtsat. Ja ometi me just arutasime, et selline asi nagu vastuseis on emotsioon ja see on tegelikult palju, palju keerulisem. Ja tihti, no kas või see, mis see teine sõna oli, või teine emotsioon, mis meil läbi käis, mis nagu kirjeldas nii hästi. No, vastuseis on ka tegelikult hea näide. Et just kui no ärevus võib olla. No ärevus samamoodi, et ma ise ei tulnud enne selle pealegi, et see võiks ka just kui olla emotsioon, et see kahtlused, tundus midagi ebamäärast. Kahtlused näiteks, kõhklused, otsustamatus, need on kõik emotsioonid. See kooli haridus selle koha pealt on null. Ümmargune null tegelikult. Ümmargune null. Nagu ongi tegelikult. Ja. Aine on, kindlasti oled õppinud seda, aga milline on seos eluga? Sa saad teada, et see käib kellegi teise kohta. Aga kuidas sa ise elavalt seda kogad? See on puudu. See võiks tegelikult sees olla. Õnneks on olemas üks programm, mis töötab koolides. Natukene, mitte igas koolis, aga. Ja see aitab tõesti hästi palju kaasa. Ma praegu mõtlen, et sa oled 20. Kui mina oleksin näiteks sama seas ja teadnud seda, mida ma siin praegu räägin, eks ole praktiliselt, vau, see oleks hoopis midagi muud. Ja nii, et selles mõttes ma arvan, et noortel on väga oluline teada need asju ja õppida ise ennast nendest psüühilistest eruritest nagu vabastama, et saadagi lahti nendest, et nad ei segaks nende elu ja läbi nendega teiste elu. Et olla produktiivsem, olla nagu normaalsem igate pidi. Ega kannatus ei ole meie elu lahutamatu vajadus. Mm-hmm. Ja see on luulu, et me peame kannatama, muidu oma järjena. Mm-hmm. No kuidas siis nii-öelda minna seda otse ja no mitte lõplikud, et see on halb sõna, aga no, et kui me enne läksime nagu just ümber nurga sellest tüütuse tundest ja vastikust tundest, mis sellest seega seostus on ju, mm-hmm. aga no, kui me 5 minuti pärast tagasi mõtleksime selle peale, no ikka on nagu ilgelt nõme olla, et kuidas siis seda sellest niimoodi lahti saada, et see ei tuleks tagasi enam? Jaa, esimene asja ma soovitan osta raamat. Mul on üks raamat inglise keeles, no ma ei taha küll reklaamida, aga seal on niivõrd palju nagu sees seda head teavet, practical consciousness, et see see tasub täiesti endale muretseda, see ei ole väga kallis ka ja sest see asja on vaja selgesti. See on meie koolisüsteemis, see on meie haridussüsteemist puudu olev osa. Mida siis teha emotsioonidega? Esimene, mis juba käis korraks läbi, aga ma lihtsalt täpsustan, on see, et küsi, mida ma tunnen ja siis tee kindlaks, mitte mõeldes, vaid tundes, ahaa, ma tunnen. Ja see tunne on see, mis topib kaikaid kodaratesse näiteks. Hommikul tõusen, oh, ma ei viitsi, eks ole jälle hakkab see lõll päeva peale näiteks. See on emotsioon, millega sa tõused. Öösel õhtul ei saa magama jääda, õudne ärevus on peal, ärevuse emotsioon, ehk ärevuse tunne. Mõtle, oh, ma loistan ennast sinna kööki, eks ole. No see, mis siin sinna loistama paneb, on emotsioon. Samas kui sul on kiire, eks ole, siis on pidurid maas, eks ole, kaas põhjas, paad nagu täkke, eks ole. No, okei, okay. See on ka emotsioon. Nii et see ala on kaardistamata ja nii et uuri kogedes, nii mida ma tunnen. Ja te tundes kindlaks, see on number üks. Number kaks, muuses number üks on kaunis saga, see juba ütles, et eks ole välja selle, et no hakkan neist see tegema, ei juba tule see oma peal. Oh, praegu on ärevus peal ja nii edasi. Ehk tegelikult me juba tunneme, me juba teame, aga me ei oska kirjeldada, mis see on. Ehk me tahame mõtetega aru saada, mis asi see on, kuidas see mõjub, kus see tuleb, mis sellega teha, nii edasi. Jätta mõtet täiesti kõrvale, sest nende kaudu ei ole võimalik kirjeldada, mida sa tunned tegelikult. Nii et ainult tundmine. Nii, okei, okay, on ärevus, tunnen ärevust. Jah, on. See on number kaks. Esimene on õppi orienteeruma ümber, eks ole? Mm-hmm. Mõtetelt tundmisele. Teine on siis, ole teadlik, et sul on olemas see emotsioon. Üks kõik, milline ta ei oleks, kus ta ka jasuks. Nimetada pole vaja, mis emotsioon see on. Ja nüüd, kui sul on kontakt
see ongi kontakt, kui ma tean, et ma tunnen, siis mul ongi kontakt sellega. Ja nüüd on vaja teha midagi selle emotsiooniga. Ja see, mida on vaja teha, vajab natukene rohkem selgitusi. Ma korra enne, kui me läheme sinna, et mida temaga siis teha, mulle meeldis teha ka see mõte, et sul on see kontakt selle emotsiooniga, sest kui tihti, ja siin saavad kõik kaasa mõelda, kui tihti sa vahel mõtled mingil olukorrale tagasi ja siis las sa nagu tagant järgi saad aru, kui väga sa emotsiooni pealt tegid midagi. See on täpselt see nagu emotsiooni pealt millegi tegemine, et sa ma ei tea, vihasena ütled kellelegi midagi või ärevana näiteks kas või sama podcasti salvestus, nagu ilged läksid sõnad sassi ja võib-olla selle ärevuse pärast ütsid ka kellelegi midagi pahasti, sest sa olid ebakindel ja tihti ma alles nagu hiljem suudame tagasi mõelda sellele ja sellepärast nagu see kontakt kuidagi täiega kirjeldus hästi. Ja vaata, kui me meenutame midagi, siis aktiveeruvad samad emotsioonid ja siis saab neid samoodi vabastada. Kui sa kujutad ette midagi, näiteks tuleviku ja tekib ka mingisugused ebakindlused, vastuseisused, neid saab ka vabastada, sest see, mida me tunneme, tegib alati reaalajas. Ehk no kui sa meenutad mingit vannat asja, eks ole, siis see ei ole sealt tulev, vaid sa tunned seda reaalselt praegu. See on nagu, mitte déjà vu, vaid see on nagu värske mahl, mis on just pressitud. Mm-hmm. Ja see nagu selgitab ka seda, kui sa pühapäeva õhtul ei saa magama jääda, sa kujutad seda uut nädalat ette, miks sul reaalselt võib nagu nii halb olla sellepärast. Et vahel see tundub nagu nii loll, et issand, et see asi pole käeski ja juba ma siin muretsen ja tegelikult see on nagu vägagi reaale sinu jaoks sellel hetkel see tunne, mis kohal on. Muidugi, aga see on ka muretsemine. Jaa, muretsemine, see on üks suur saatan. See on suur saatan, aga see tundub, et on nagu võileiva pealt, et see käib igal pool kaasas, et, aga saab ilma selleta. Nii et kui seda ei oleks, seda tunnet ehk muretsemist, poleks vähem muretseda. Aga see ei tähenda, et asjad tegemata jäävad. Ega siis mure, no kui sa vaatad ainult muret, eks ole, kui sellist, no võt nii, mul on 100% mure peal, no mida teeb mure? Mure ei tee mitte midagi ära. Ma toon vahest sellised näited, et inimesed, et mis see väikene emotsioon, et see siin väikene ebakindlus, no see on kõiki mõkeks. Ma ütlen, aga kujuta ette, et sa oled terve aasta jätkuvalt vahet pidamata ebakindluses. Mida sa näed peeglist, kui sa vaatad peeglisse aasta pärast? Mida sa näed seal? Seda sama ebakindlust, jah. Kuule, aga see, kuidas see mõjub? See muudab ju sinu luuki, eks ole? Nii et ma toon sellised näited, et nagu saaks selle võimenduse taha, et saaks aru, kui kahjulikult tegelikult pikaajaliselt sellised asjad mõjuvad. Lühiajaliselt muidugi vahelduvad, aga see on selline nagu, kuidas ma ütlen, nagu pillimäng, mida sa mängi. Et sinu emotsioonid mängivad sinuga ja juhivad sinu tegevusi, sa teed vastavaid valikuid või ei tee neid ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Et see on, ma ütleksin, selle kohta võib-olla niimoodi, et inimkond on kogu aeg tantsinud nende emotsioonide, tunnete pillid järgi ja arukus selle ajal on paraku natuke taandunud. Nii, ja kui me läheme sellest teisest sammust edasi, mis oli see, et oled teadlik sellest, et sa tunned midagi. Mm-hmm. Ma tegelikult veel enne seda küsin ka seda, et kas on nagu kuidagi, et nagu mingi viis, kuidas rohkem nagu tähele panna seda, et sa tunned neid tundeid, sest ometi ma nagu olen rääkinud teiste inimestega, kes on üritanud, kes on raamatut lugenud, kes on proovinud nagu selles asjas sisse saada ja nad nagu unustavad kõik selle sama kiirelt, kui see neile meelde tuli. Ja ma pean siin kohal välja tooma ühe tsitaadi sealt raamatust ka, mis oli see, et meil on mitte otsed sitaat nüüd, aga enam vähem midagi sellist, et emotsioonid juba oma olemuselt panevad sind unustama, et nad üldse seal on. Ja ma olen nagu ise seda korduvalt läbi teinud, et ma just kui nagu tean, mul just kui on need vahendid käes, ma just kui saan aru sellest, et näed, et Maria, sul tekib ärevus enne podcasti salvestusi ja enne kui ma arugi saan, ma olen uuesti siin stuudius, uuesti ärev, uuesti jooksen ringi. Ja tead, ma rääksin ühe targa inimesega illuti ja ta ütles niimoodi, et tead, tema oli niimoodi, et tema käis õppima see mingi 5-6 aastat tagasi, kuidas sellest teemast nagu vabaks saada. Ja siis ta ütles, et tead, ma proovisin ja peale kursust oli kõik väga selge, kõik oli tip-top ja siis ma pusisin ja ei tulnud välja, unustasin ära täpselt seda sama juttu, mille sa räägid, eks ole. Ja siis ta ütles niimoodi, et siis oli üks inimene, kes küsis, no kuidas sul läheb nende asjadega, sest ta ise, see teine inimene ka praktiseeris. Ja ta ütles, et
ah, vaat nii ja naa, siis teadsin, et nii hakkame peale. Et ma aitan sind, ehk hakkame koos peale. Ja ta tõi sellise näite. Sa lähed jõusaali, okei. Sul on üksina, sul on kodus jõusaal, sa saad harjutused, praegu nii käpid on täis, eks ole, neid hakkad tegema, okei, kaua sa teed? Võtvõt, ongi, eks ole, on ju, jah. Aga sa lähed jõusaali, kus on rohkem rahvast, eks ole, või on kõige tuttav, see prents, eks ole, või sõber, kes tuleb ka, eks ole, ta nagu veab sind nagu kaasa endaga, sa nagu lähed. Eks see on selline abi, nii-öelda support, selline nagu tugi, mille, mis aitab sul omandada mingisugust asja, mis muidu jääks pooleli. Mm-hmm. Ja, nii et siin on kaks sellest varianti, kas siin veab keegi või sul on mingi challenge vastu võetud. Näiteks 40 päevane challenge, võtad ette, iga päev paned. Ehk sa teilt õpid selle aja jooksul selgeks, kuidas asjad käivad, sul on dissipliin ja see muutub rutiiniks. Sest ega, no kui sa vaatad näiteks kas WC kirjutamist, tegelikult, et selle on mingi oma struktuur, oma sisu ja kui sa nagu laksad väga hästi, eks sa tead, okei, siin on see ja kui sa oled seda praktiseerinud rohkem kui võibolla, noh ma ei tea, kui sagedast seda kirjutate, eks ole, siis sa tegelikult muutud profiks. Eks sa tead, kuidas seda tehakse. Aga kui seda tehakse liiga vähe, sa ei jõua profiks saada. Ja sul pole ka vaja pärast kirjutada neid, kui sa, no keegi nõua enam, eks ole. Nii et see support peab olema, eks see tugi peab tegelikult olema. Aga osad inimesed on nagu krooniliselt sellised nagu need veetavad, need on vaja vedada, nad kuidagi ei võta nagu see tuld külge, eks ole. Sest neil puudub usk, neil puudub veendumus, et see töötab. Minu mõnest on kõige parem selline... Näide sellest, et kui sa avastad, vau, see töötab ja sa saad aru, kui lihtsaks muutub elu, kui me räägime nüüd emotsioonide vabastamised, siis tegelikult sa avastad, su vabadus kasvab. Vau, ärevust ei olegi enam. Vau, tuled üks ka stuudiosse ja vaatad, midagi on teistmoodi, et mis on? Ärevust ei ole. See on selline avastus ja vaata, see on see tugi, mis tekib sinu enda seest, see usk. Ja siis see tekib sisemine support ja see on jumalast lahe. Nii et siin kui ei ole, tuleb lihtsalt no, käest kinni ja vedada, eks ole. Ja, no see toe leidmine nagu teises inimeses on muidugi see ideaalne variant, kas või see sama jõusaali näide, et oleks tore, kui Helen või Anna saaksid muga nagu iga esmaspäev hommikud jõusaalis käia ja tõde on see, et võibolla nad alati ei saa. Ja minu jaoks see väljakutse teema, et sa teed endale väljakutse, on töötanud no iga asjaga, mida ma olen tahtnud toimima saada ja kui ma ei ole seda saanud toimima, siis noh, siis ma ei saa kiideda toimima. Ja ma just hiljuti tegin oktoobris ka, me tegime sellistesse nagu sober oktober, ehk oktoobri kuu, kus ma ei joonud ega tarbinud mingil moal alkoholi ja ma otsusin, et ma teen kuu aega ära ja ma alles siis hakkan järeldusi tegema, kas see toimib, kas sellel on kasu, kas seda mõtet teha. Enne ma ei mõtle üldse selle peale ja see on minu mõelest nagu ülihea loogika, kas või nagu, kui me nüüd kohe selle nagu reaalse vabastamise nii jõuame, kuidas nagu seda oma ellu siis ka päriselt jätkusuutlikul viisil siis tuua. No ma toon ühe näite siin, eks ole, kui me läheme sellet suurde, et vaata igaüks teab, milline on tema, no võibolla põhiline või põhilised probleemid. Nad on kõik emotsionaalsed ja kõik nad on teilt, mida me tunneme. Ja kui sa vaatad minevikku, siis sa võid avastada nii-öelda selle nii-öelda sequence, eks ole, et kuidas nad nagu on tegelikult toimunud seal minevikus. Vaatad, okei, seal. Siis võtad projitseerid tulevikku. Ja siis vaatad, et pagan, see kordub ja tõenäoliselt jälle. Ja siis tuled tagasi oleviku ja vaatad uuesti sama teemat tuleviku, aga jätad selle emotsiooni välja. Ja siis sa vaatad ja sa ei näe kordust enam. Sa ei näe enam neid jamasid. Aga mida see tähendab? See tähendab seda, et sinu tulevik on nendest jamadest vaba ja sa saad selle võrra teha hoopis midagi muud. Ma vahest ütlen niimoodi, et nendest vastuseisudest ja emotsioonidest vabastamise tehnoloogia on see, mis muudab sinu saatust. Mm-hmm. Sest näiteks, kui sa projitseerid kõik oma harjumused tulevikku, mis seal peaks muutuma? Kõik läheb täpselt nii, nagu sa tarvinud tegema. Nagu sinu tunded või emotsioonid siis juhivad, eks ole? Ma läksin ka vastu mikrofoni. Ei ole hullu. Aga kui sa vaatad ilma nendeta, sa näed, et vau, see on nagu tundmata. Aga see ongi vabadus. See ongi see, tee mida tahad sellega.
Ja minu mõttes see ärevuse näide nagu, või nad see ärevus, või kasutada ärevus selle sama näitega, mis sa just tõid, et kui palju see on nagu mind isiklikult elus varem tagasi hoidnud, kuidas see on nagu põhiline põhjus, miks ma ei julgend asju katsetada. Ja kui ma sellest perspektiivist vaatsin tulevega, ega ma siis ei olekski väga midagi katsetanud, ega ma ei olekski väga julgenud ja ma oleksingi jäänud sinna täpselt samamoodi kinni. Jaa, oota, sellel on omad mingisugused seletused või põhjendused taga, miks me oleme ärevad või meil on hirm, eks ole, see on hirm, lõppude lõpuks hirm karistuses, hirm tunda ennast halvasti, olla, ma tea, kriitikaalune, ösaga see on psüühiline valu, mis siin taga tegelikult on, no see on see liiga sõga võibolla seletus, et seda ei pea kõige teadma, lihtsalt oma teada, kuidas emotsioonist lahti saada, ehk lahti saada sellest, mida ma praegu tunnen. Näiteks. Jah, ja seda me teame kõik ju, et ega see väga nauditav ei ole selles ärevuses sees olla, selles, mis iganes vastik emotsioon sul on ja me juba jõuame viimased tund aega selle sama lõpupointi juurde, aga nad et okei, need on need halvad asjad, on, sul on see ärevus, sul on see kurbus, mis iganes ja see on see nagu põhiline asi, millest tundub, et oleks hea lahti saada, aga näiteks mina ja noh, kuulajad muidugi mulle vastu vaielda ei saa, aga te võite mulle kirjutada, kui teil ei ole sama kogemus olnud, aga mina olen tundnud ka seda, et vahel sellises ülevoolavas heas emotsioonis on kokkuvõttes nii väsitav olla. Näiteks sa teed läbi midagi, mis on nagu järjest, ma ei tea, ma ei kütete mingi, ma ei tea, esinemine või asi, millest sa oled kaua unistanud ja tegelikult nagu kõikide isegi väga paljude heade asjade kogemine mingi hetk nagu väsitab hullult ära, et see isegi ei pruugi nagu ainult need just kui see paha pool olla, aga ma arvan, et sealt lihtsalt on kõige loogilisem alustada, sest see on see, mida nagu kõik saavad nõustuda, et ei taha tunda pahasti ennast. Jaa, ega enda hästi tundmine ei ole tõesti paha, aga kui sa noh, küsid näiteks, kas sa vaadad senda kogemust, eks ole, sa oled sinu audio on sobrega sellese seas, eks ole, kus tegelikult ennast hästi tundes on tehtud lollusid. Jaa. No nii, emotsioonid on ülevoolavad, ka mina olen teinud sellesid lollusid, eks ole, ülevoolavad ja siis, no siis on kõik võimalik, tee mida tahad, eks ole, aga pärast peab vastust andma. Ja. On ju, kas noh, piha olutab või kuskud on keha haige või no, ma tea, tuleb politsiisse, mida või midagi maksta, eks ole, noh, on ja probleem. Aga kui me räägime nagu näiteks, lõpuks ei ole vahet, kas heada või halbada, aga võtame näiteks siis, ma ei tea, ärevuse või mingi kurbuse või miks iganas asi, mis sind vaevab elus on ju. Sa oled teadustanud seda endale, et okei, et mul nagu praegu on ilgelt vastik olla. Ma mõtlen see peale või mul on lihtsalt vastik olla, mul tuleb podcasti salvestus, mul on ärevus või ma olen kurb. Mis see järgmine samm sealt siis on? Järgmine samm on see, et kui sa tunned seda, siis sul on vaja sellesse mingit suhtumist. Emotsioonide osas on väga paslik võtta selline lihtne suhtumine. Et see on lihtsalt midagi, mis on siin sinu sees, keha sees. Ja mis on liikuv. Mis liigub, näiteks kui sul on ärevus, siis on nagu suriseb see eest. Jaa, suriseb see eest, eks ole. Kui sul on laiskus, siis see on nagu selline, noh, nagu vatitekk on peal, eks ole. Kui sul on muretsemine, siis see on selline nagu, noh, ma tea, nagu midagi laperdaks sees ja noh, kuidagi saab need asja kirjeldada, eks ole. Et see on teatud sorti liikumine. Ja mina ütlen tavast niimoodi, et vaadake, kõik emotsioonid on energiad. Sest nad kuidagi liiguvad. Polegi vaja mõelda, mis, kuidas nad liiguvad, et ah, see pole, jääd unusta see üldse ära, selleksimust. Unusta see üldse ära, eks ole, see füüsika tõestused ja ma ei tea, mingist muud teooriad. Ja lihtsalt võtta, hästi lihtsalt, see on liikumine. Ja nüüd järgmine asja, mis tuleb teha, on vaja see liikumine seisma jätta. Täiesti liikumatuks. 3-4 sekundiks. Ja seda tehakse läbi käskluse andmise sellele, mida sa tunned. Käskluse andmine peab olema päris, ehk ta peab olema tõsiselt võetav, mida selline vaid see on selline võtmesõnaline. Võtmesõna tähendab seda, et sul on ainult üks sõna, mis annab edasi seda liikumatust või tekitab liikumatuse. Näiteks stopp. Stopp või, on jah, hea sõna. Ja, või seis, või halt, või näiteks, jah, midagi taolist. Vali välja üks võtmisele, eks ole.
Ja see sõna peab kindlasti tähendama seda, et see jätab seisma. Ma toon vahest seal sellise näite, et näiteks kui sul on selline võtmesõna, selline võlusõna olemas ja nüüd auto sõidab sinu poole näiteks ja nüüd sa ütled selle võtmesõna ja nüüd auto jäi täiesti paugu pealt seisma, rikkudes igasugused füüsikaseadused ja reegel, eks ole. Ja võt tarduski niimoodi kohe, seal kus ta on, eks ole. Võt see peab olema niimoodi öeldud, see võtmesõna. Ja nüüd tagasi. Nüüd kui sa tunned, siis okei, siin on see asi, võtad anda fookusesse. No lihtsalt nagu spetsiaalselt ära. Mõtleme unust ära, ma kordan seda nii palju, et võtta see fookusesse ja nüüd ütle talle mõttes, mitte peas kuskil, vaid just emotsioonile oma võtmesõna. Näiteks oma ärevusele. Hoia niimoodi 3-4 sekundit ja nüüd vaata, mis sellest peale seda sai. Ma selles mõttes pean suga nõustuma, et see mitte mõtlemine on siin ülioluline, sest ma mäletan, et kui ma esimesed korrad ise seda katsetasin, siis tuli nagu hästi välja küll ja ma läksin koju ja ei tund enam välja. Ja siis ma sain aru, et eriti kui ma üritan vabastada asju või nagu vabastada mingeid tuleviku sündmustega seotud emotsioone, siis ma jään mõtlema selle asja peale. Näiteks ma kujutan ette seda seed on ju, ma kujutan ette seda vastikustunnet ja siis ma jään mõtlema selle peale, kui vastik see just on. Ja ma nagu ise olen kogenud just see, et sa tunnetad seda, mis sul seal sees paras ja kui siis on, et see on nagu vähemalt minu jaoks see kõige olulisem märksõna, et see päriselt toimiks. Võtta See on tõesti niimoodi, kui sa räägid, sest me oleme harjunud ju visuaalidega. Me oleme harjunud meenutama, vaatama, et kujutama, vaatama ka seda, mida samal tunneme. Me ei pane seda tähele. Aga siin on vaja õppida seda spetsiaalselt eristama. Näiteks, kui ma kuulan muusikat, eks ole, ma ei vaata silmadega seda maailma. Ma olen keskendunud muusikale. Ainult muusika, erinevad helid, erinevad pillid, kokku, mäng, laul ja nii edasi, nii edasi. Ja visuaal on nõrgem siis selle võrra, eks ole? Nii et ma saan seda teha, kõik saavad teha seda. Nii et õpi rohkem tundma, kui sa räägid enda probleemidest võrdes mõtlemisega, ehk mõtle vähem, häälestu ümber tundmisele. Igaüks saab tunda tegelikult. See on nagu switch, eks ole. Vaatan, kuulen, vaatan, kuulen, tunnen, vabastan. Kujutan ette, meenutan. Ja nüüd lülitan ümber tundmise peale, okei, see on see, mida ma tunnen ja vabastan. Meenutan, kujutan ette, okei, pilt on, nii, mida ma tunnen, tunnen seda, vabastan. Mm-hmm. On näiteks see inimene minu vastaseks, tekitab mingid emotsioone, nii, mida ma tunnen, vabastan. Mm-hmm. Vaatan sind, eks ole, mida ma tunnen, stop. Peeks selle näiteks võtmesõna, mitte sulle, vaid siia sisse selle, mida ma tunnen. Ja niimoodi kaob ära emotsioon, eks selleks see pinge. Ja kui ma taha midagi teha hommikul, ei taha teha, tunnen vastuseisu, okei, mida ma tunnen, stop. No see lahti on kõik. Kui me korra käime uuesti läbi selle tehnika. Nagu käime ta lihtsalt korraks läbi, mul on tunne, et see läks nagu väga meil laiali on ju, ma alustasin mõjast, kui jõudsime teise kohta välja, et ma olen on ju, ma ei tea, koolis enne oma esitlust või mul on varahommik ja ma ei suuda oma jalgu panna liikuma, et sinna kööki minna, et jõuda jõusaali. Mida ma siis selle hetkel teen? Mida ma tunnen? Esita küsimus. Ärake vingumenda peaseks sulle etteitetega, mida ma tunnen? Tülpimust. Näiteks. Nii, tülpimust. Sa tead, et see on, eks ole. Sa tunned, ma tunnen seda, et ma tunnen. Nüüd hoiad seda fookuse, see stop, hoiad 3-4 sekundit, lased selle stopist lahti ja vaata, kuidas jalad siis liikuma hakkavad. Ma tavast ütlen niimoodi, et me oleme sisse õppinud, ehk võtnud sisse kõik asju, sest vast sündinud pole mitte midagi, ta on plank, eks ole. Ja me ise ei liiuta mitte midagi, me saame kõik kui sellest maailmast, eks ole. Ja välja õppimine on see protsess, kus me saame sisse õpitud vigadest lahti. See on otsas mõttes, see on võimalik. Nii et, kui sina seda tee, kes seda teeb? Mul on lihtne näide, iga inimene püüab teisi inimesi muuta, eks ole. Iga üks teeb seda päevast päeva. Ja
mõtetu tegevus, sellepärast, et kui küsida, et kas siin ka püütakse muuta, jah, kõik püüavad mind muuta, eks ole, aga kas sa muutud? Ei muutu, jah. Aga miks peaks siis teised muutuma, kui sa neid mõjutad? Ei muutu. Aga samas, kui sa ise taipad, vau, mul on see asja okei, okay. Mul on see tunne, no näiteks, ja ma ütlen, stop, hoian, lasen lahti, ja läksi kergemaks. Siis see on võimalik. Ja see on see, mis töötab. Nii et raamat on väga hea, aga kui sa seda enda puhul ei rakenda, ehk ei näe seda väärtust, siis on selle väärtus tegelikult null. Mm-hmm. Nii et see on raamat sinust tegelikult. Sõna otsus mõttes. Ja mida sa saad endaga teha? Suur aitäh sulle, Ingvar, et sa tulid oma mõtteid ja oma avastusi meiega jagama. Sellest on minul isiklikult mega suur abi olnud ja ma tean, et paljudele inimestele ka ja ma loodan, et peale seda episoodi veel kindlasti paljudele teistele noortele. Ja aitäh, et sa tunned huvi inimloomuse üle ja kogu selles rägastikus orienteerumise üle, sest minu jaoks on see palju meelerahu pakkunud, et keegi on neid asju... inimkeeli siis kirja pannud ja ma pean tõesti ka ütlema, et see raamat nagu on väga lihtsasti seeditav, vähemalt minu jaoks oli, nii et suur aitäh sulle sellest. Aitäh kutsumast ja mis ma tahaks öelda, et minu mure on olnud see, kuidas inimesed saaks ennast paremateks ise kujundada ja see on võimalik, täna ma tean, et see on võimalik. Võt, väga hea lõpu mõte meile siia episoodi ja kuulatega kuuleme juba järgmises episoodis, mis on ühtlasi ka meie hooaja viimane. Näeme juba varsti. Tšau!